Sìm Sìonta agus an Càr. A bheil thu deiseil airson leughadh còmhla? Bha Sìm Sìonta tric a' dèanamh gheasan. Bhiodh Luchag, a charaid, ga chuideachadh. Bha leabhar gheasan aig Sìm, ach bhiodh e tric a' dol ceàrr. Aon latha bha Sìm ag iarraidh càr. "Tha mi ag iarraidh càr," thuirt Sìm. "Cuidichidh mi thu," thuirt Luchag. "Abracadabra," thuirt Luchag. "Tha sinn ag iarraidh càr." "Sin càr," thuirt Sìm, "ach tha e ro bheag." "Chan eil, chan eil e ro bheag dhòmhsa," thuirt Luchag. "Is toil leam e." "Tha an càr sin ro bheag," thuirt Sìm. "Tha mise ro mhòr." "Abracadabra," thuirt Sìm. "Tha mi ag iarraidh càr mòr." "Seall an càr sin," thuirt Luchag. "A bheil e ro mhòr?" "Chan eil, chan eil e ro mhòr dhòmhsa," thuirt Sìm. "Is toil leam e." "Dràibhidh mise an càr mòr," thuirt Sìm. "Dràibhidh mise an càr beag," thuirt Luchag. "Càr sgoinneil," thuirt Sìm. "Càr sgoinneil," thuirt Luchag. Agus sin an deireadh.